Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe seis di mart 2022. Nos tópiko di awe ta Teritorio. Ban traha nos teritorio korektamente. Ora mi papia di teritorio, mi ta papia di mundu. Sí, si nos wak bon e gueranan ku tin awor aki, nos a konfrontá nos i skucha hopi bia di diferente tipo di gueranan ku tabata tin. Tabata tin guera prinsipalmente den prinsipio pa sèn, temporada ku sènnan tabata bini skibi riba papel, riba bono, oro, keseinan. Despues tabata tin gueranan pa petroli, despues tabata tin gueranan chiki chiki pa ekonomia. Anto bo ta haña awor aki nos ta konfrontando nos mes ku gueranan pa poder teritorial. Sí, gueranan ku tin awor aki no, nos no piano di guera spesífiko riba un mineral òf algu no, nos ta piano riba teritorio. Tur e pais grandinan aki ta bringando pa teritorio, pa amplia nan teritorio. Kiko ta teritorio? Teritorio ta tera, tera fértil, awa, tur lokual ku tin rondó di bo ku bo por bisa mañan ta di bo, desaroyá nan, kobra pa pasa pa pasashi, tur esakinan, tur loke ta forma di bo, bo ta bira grandi, esei ta e parti teritorio. Awor bon, Nos tende esaki, hopi hende ta bisa si, pero kiko Kòrsou por papia di amplia teritorio òf tin teritorio? Wak no. Tin un dicho ta bisa no, hulandesnan ta siña nos, Als je klein bent, moet je slim zijn. Ora bo ta chikitu, Bo mester ta sabí. Bo mester ta duru? No, bo mester ta sabí sí. Anto pa bo ta sabí, nos ta bin papia na loke mi a kuminsá kuné promé. Traha bo teritorio korektamente. Ora bo traha bo teritorio korektamente, no, bo tin ku kuminsá sa unda bo ta posishoná meimei di e gigantenan grandi. Nan ta bai tin mester di mi? Ki balor agregá mi por tin pa un di nan? Kiko mi por yuda tur di nan? Kiko eigenlik mi tin di mi mes ku ondans mi ta mi so chikito aki Mi por produsí sèn kuné. Mi por laga nan bin hasi servisio aki riba nan, kobrando nan si pa kuida mi komunidat. Ora mi ta traha mi teritorio korektamente, mi mester skohe un di e kosnan ku mi inventarisá ei, pasobra mi tin ku inventarisá mi pais, anto sa kua ta mas produktivo. Awor. Mi ta duna bo un ehèmpel hopi chikitu, pasobra tin hende ta pensa riba skal chikitu. Ora bo ta chikitu, bo mester ta sabí. Deportistanan na mundu yu di Kòrsou ta destakando. Na momento ku bo skohe bo punto di lansa deportivo un ehèmpel, Bo ta bay haña bistanan riba bo, no solamente pa bin purba poderá di bo, no, al kontrario nan ta protehá bo paso bo ta kuminsá eksportá pone ku hende ta bini kinanan wak, anto bo ta bira sabino. Loke bo ta purba di bende, bo ta bay bende servisio. Bo ta bay bende e interes pa nan ta aki, e kuriosidat ku bo ta lanta den nan. Pues, nos mester ta sabí. Ora bo traha bo teritorio korektamente, bo ta kuminsá na responsabilisá bo mes riba sierto aspektonan, foral finansiero, bo komportashon, bo belasting, pasobra si bo no hasi esaki, bo no ta kobra, bo no por, bo no tin un struktura pa bo kobra hendenan ku bini di afó. Bijvoorbeeld un hende ta bin e ta kometé un infrakshon den nos tráfiko. Nos ta husga ku e hende aki ta bai e ta bai. No, e hende tin un bankpas ku e por swipe. Ke men bo ta traha un struktura ku netamente hende ku bin for djafó ei tin ku komportá pasobra bo ta kobr'é. Bo no por protegé pa e por hasi manera e ke riba Kòrsou. Bo tin ku sanshon'é, bo tin ku pasa su pas, chupa un tiki sèn pa e pais. Anto esaki ta bira un sektor ku ta bai wak e tipo di kosnan ei kaminda no solamente lokal, pero vooral e esunnan djafo'i bo ta bai para duru riba nan pasobra si bo lag'é bai e ta kohe avion bai el a keda sin paga nunka mas. Pues, nos tin ku ban traha struktura pa eseinan. Anto ora bo kue e responsabilidat finansiero ku di hustisia ei den bo ban, trech'é, organis'é, e ta produsí sèn. Klaro no, e ta bai produsí sèn no. Anto, ora ku bo tin e partinan ei bon hinká den otro, bo tin bo inventarisashon, kiko bo tin, kiko bo por hasi, bo ta bai kuminsá reformá e pais. Bo ta kuminsá traha reformanan nobo, kosnan ku no fiskal riba belasting, belasting, belasting so, pero bo ta reform'é den sistema kaminda si bo sa kiko bo tin ku reforsá akinan, bo ta refors'é. Atrobe ku tres kos ku bo tin ku usa solamente pa bo duna bo trahadónan mas trabou, no pa bo saka hende fo'i trabou. Ke men bo ta pone sistema digitalisashon pa bo por kobra e sènnan ku mi ta bisa bo chiki chiki riba kaya ei. Bo tin e parti digitalisasi kaminda bo ta pone kamaranan na lugá di hopi pulis. Bo ta kuida es kantidat ku bo tin pasobra bo ta bin reforsá nan. Bo ta komprendé pa bo keda gana e sènnan. Anto asina bo ta hinka e teritorio. Bo tin un teritorio bon kaminda bo ta bo ta bira man e parti di reformá ei pa bo por krea mas sèn. Bo ta komprendé? Anto na final bo ta reorganisá bo pais. Kon bo ta reorganis'é? Dor ku bo ta stra di e inventarisashon ku bo a hasi, bo sa unda nos ta ban reorganisá. Nos ta ban traha parke, nos ta bin traha tal, nos ta ban traha riba nos beachnan, nos ta bin reorganisá e parti kaminda huntu ku bo naturalesa ku bo tin kaba, bo ta kria sierto kosnan, atrakshonnan den mondi, hotelnan den mondi, den e laman, habri sierto parti, laga awa drenta den bo infrastruktura, pone ku bo por traha kasnan den awa. Ata asina bo ta bai na krea kuponan di trabou pa bo pais. Bo ta bai sa nivel di bo di bo hendenan pasobra bo ta bai eksportá servisio. Bo tin ku train hendenan ei ku ta bai eksportá servisio. Kon bo ta train e? Bo no ta bai tin mester sèn. Dor ku bo sa ki bo tin, pasobra bo ta traha bo teritorio korektamente, bo sa ki bo tin mester, bo sa kon bo ta bai tin mester. 40.000 hende, tantu hende den den ku bo tin mester pa hinka den trabou, bo no por haña nan den e hoge kadernan fásil. Anto pa bo por kuminsá pone bo mulina sirkulá pa hende por bin Kòrsou, sa ki Kòrsou tin pa ofresé, kon e ta sigui bai, bo tin ku buska bo mes riba un panorama kiko ta e lugánan ku mi tin ku trese Kòrsou pa krea hopi mas kupo di trabou. Anto esakinan mi por bisa bo, bo por bin ku un mega store. Sí, bo por bin ku un mega store. Pone tur hende bula riba kai abou, bo ta bin ku un mega store kaminda bo ta sinta ku e mega storenan aki, pasobra den un mega store ta hopi hende por haña trabou. Pero mas grandi ta, bo ta trese sierto reformanan fiskal p'e ku obligashon p'e mantené su preisnan abou den e sistema. Mará den un license fee. Anto asina bo ta krea kuponan di trabou en blòk. E konstrukshon tambe bo ta bai mar'el p'e kaba na sierto términonan pasobra bo ta hinka hopi hende den trabou. Rondó dje megastore ei tin bai tin infrastruktura di tantu kaya komo bibiendanan pa hendenan ku ta biba serka di nan trabou. Pues bo ta krea un organisashon riba bo teritorio konsientemente ki bo ke bende ku eksterior ora ku yega asina leu. ku hendenan ke bin hasi uso di bo servisionan ku bo tin. Ok, anto asina bo ta bai na organisá. Plus, pa bo traha bo teritorio korektamente e tin tres stage. Unu, ta e parti kaminda bo ta inventarisá, kargando bo propio responsabilidat. Sa kiko ta bo responsabilidat ku lo bo ke tin di bo pais den bo man. Bo ta bo ta bai na inventarisá kiko bo tin pa bo bai usa, kiko bo ta bai usa, kiko bo ta bai bin kuné. Den bo parti responsabilidat. Despues bo tin ku traha e sistema, reformanan, pa bo por kobra belasting, pa bo por move, pa bo por sa, pa bo por reforsá e parti ariba ei di digitalisashon ku digitalisasinan ku ta aparatur ku hendenan ku bo ta bai pone ariba nan manera pa bo kobra. Anto e otro un parti ku ta e organisashon ta bai na ki bo ta bai hasi ku bo terenonan. Kon bo ta hinka bo terenonan den otro? Ki bo ta bay krea riba bo naturalesa, ontspan bo naturalesa? Ki tipo di merkado bo ta bay bin kuné? Anto aparte di ku hende no traha kos grandi, bo ta traha kos grandinan riba sierto areanan, pasobra bo tin ku midi kiko bo bin kuné ku ta krea hopi kupo di trabou. Manera hotel, bo tin ku traha atraccionnan turistico, plus bo ta organisa si ta den direccion di turismo nos ta bay, bo tin ku crea hotelnan grandi ku ta acapara hopi hende, anto asina bo ta bay kita for cada bes for bo 30.000 hendenan na cas, bo ta kita bo sa ku ocho shen por bay aki, ocho shen aya, ocho shen, ocho shen, ocho shen, asina bo ta bay baha nan den cupo di trabou. Despues bo ta bai wak si kisas bo tin ku saka fin apart pa hendenan por lanta nan propio kompania. Asina bo ta keda konta bin abou anto bo ta bai un pais chikitu sabí den sistema ku e no tin hopi hende na kas. Te hasta nos grandinan nos por permití nan di krea un sistema di kooperativa pa den nan tempu liber nan planta ku tin p'eseinan anto e produktonan ta bin bèk den e mesun hotelnan. Pues Ta nos tin ku ta sabí. Chikí pero sabí. Laga nos ban traha nos teritorio korektamente. Mi ta kere ku mi ta keda te aki awe ku e programa aki. Boso servidor Shalon Charlie Wilson ta dispidí di boso manera semper di boso programa tan skuchá Ban Papia Bèrdat.